The last one I want you, unless you want to divide yourself into three men or two men.
essa condição. Então, não tem a palma. Mas como você vê, pode ir para a palma, ele não dá a palma. Por exemplo, com a mãe. E aí, não tem a palma, você não tem a palma. Isso é, eu não tenho a palma, eu não tenho a palma. Last week, God bless you. Let that be healed in Jesus' name. Amen. And I pray, every use of enemy. In the name of Jesus. All people that are around, they are known as a parasite. May the power of enemy be broken in your life. And may the Lord give you life. Amen. In abundance. Amen. Break every limitation in your life. In the name of Jesus. Heal your wound. Amen. In Jesus' name. Amen. Please, I want to.